Mae yna 95 o flynyddau ers i'r ymwelwyr fod yn y bedwaredd rownd. Williams, William Evans, nawr te, Toby Jones, mae wedi bod yn dawel hyd yn hyn. Toby Jones, ergyd wych! Ergyd gwbl wych! Ergyd sydd wedi dyrchafu'r achlysur ac ergyd greulon gynnar i'r ymwelwyr. Edrycha, ar ei droed chwith, ar ei droed cryfa, edrycha sy'n mynd siapio i gorff. Just i wneud siŵr bod y pŵer wedi mynd sydd trwy gorff o a chwipioi i gornel yr hwyd. Dim cymanu hi, chwipioi. Morris, o mae wedi cyrraedd ddyn fan yna, ar ei droed dde! Ac oedd angen yr arbediad, ac Morris ar ei ben ei hun, yn gafel yng ngwar y gêm ac yn creu rhywbeth. Mae gan hwn ddigon o brofiad i gael gafel ar war y gêm os dwi'n dymuno gwneud hynny. Llyr Morris mewn at Roberts. Roberts! A wedwch chi be, oedd na waith amddiffynol ardderchog gan Shaw fanna. Unfed awr ar 10. Mae'r gig di cymryd yn sydyn, Malcolm. Ac ar y postyn gosa, mae'n cael ei harbed fel tacten boeth gan y golwr. Eto, mae Roberts yn y gol yn lwcus. Mi gath o law iddi a lwcus oedd hi'n law cry. Matthew Williams eto. Toby Jones. O hwnna'n bel hyfryd i mewn i'r cwrt yn dod. Mor anodd i'r golwr. Nath Golston ddigon i grafangu dim mwy. Ond dyna be mae'r gwynt yn ei wneud. Mae'r amddiffynwyr mawr di symud fyny! Ac mae di twyllo pawb! Ac mae'r Rhuthun yn gwbl heiddiannol, yn gyfartal. Oedd o'n bwriadu honna. Pwy sy'n poeni o blith yr rhain? Mae'r gwynt cael gafel ar y bel, a mae'n chwthu, a mae'n syth i'r gornel yr hwyd, a pawb yn dathlu. Roberts. Hwna'n sal ganddo yna, tyma fi ar i linell. O, mae di mynd mewn! O, dyna chi gol i ennill cwpan. Ac os oes rhywun yn heiddi sgorio hi, y sgoriwr Ilan Hughes ydi hwnna. Mae'n codi ben, mae'n cael ei ben dros ti, mae'n gwybod, na jyst ei siŵr dwi'n taro'r gol. Ia, dwi'n codi i gonyrchaw, dwi'n mynd dros y golwr, ond mae'n syth i mewn i gornel, ar ôl Roberts yn y gol, deifio dros ni. Toby Jones eto. O, sbiwch arno fo! Oedd hi bron a bod yn doedd. Oedd hi bron a bod, a hwn ydy'r dyn allan newid y stori yma. Nawr te, Thomas yr eilydd. Cyrraedd Hughes. O, am arbediad gwych. Am arbediad gwych. A dyna chi golwr fasa ni gallu bod yn eistedd yng nghefn yr hwyd am yr rhan fwyaf o'r gêm. Ond pan ddoth y foment, fe ymatebodd o. Mae rhaid i Llandudno bwyso. Mae'n cael ei ffwnio allan Owen eto. Mae Owen yn gallu troi am ddiffyn yn ymosod, a mae'r bel nôl i mewn eto. Mae Williams yn mynd amdani, mae'n taro postyn! Ac yn y diwedd mae mewn i'r hwyd a Matty Williams di sgorioi. Matty Williams gafodd y cyffyrddiad. Wel, yn erbyn llif y chwarae de, ond y croesiad i mewn. Mae'n bwnsio flaen y golwr, dwi'n yn gwybod beth mae o'n trio wneud. Mae Mark Williams yn gwneud yn dda i dynnu lygad o'r rhedeg ar ei draws o. Ond sy'n neb yn cyffwrdd ei, mae'n taro'r postyn. Pwy sy'n yna? Matty Williams. Joyce. O, mae wedi cyrraedd fi'n yn dda fanna. Cael ei bel i mewn yn chwilio eto am Williams. O, mae Williams wedi gyd yn dda fanna. Dros y golwr. A mae di cyrraedd. A mae rhaid i chi ddeud. Mae rhaid i chi ddeud. Ar weitha pob beirniadaeth. Dyna sut mae blaenwr o ddawn arbennig yn gorffen. Ar ei frest. Yn cwl braf, i lwybr i hun, rhwng dau chwaraewyr. Mae'r cyffyrddiad yn un perffaith, a mae hon yn udod well. Wel, fe ddyn nhw yma yn gobeithio gadael efo atgofion. Mae'n ei bod yn agos iawn,
i adael efo llawer iawn mwy a mae peth yn dal yn bosib nawr te Evans a Toby Jones. Mae Toby Jones i ennill hwnna allo gadw i ben. Dyma'r gol falle all ennill y gêm. Toby Jones a mae o'n gorffen mewn steil. Oedd honno yn gol arbennig iawn. Weithiau mae gyda chi ormod o amser i feddwl. Fe ddefnyddiodd o'r amser ac o bosib dyna'r hoelen ola yn archriffin. Mae'n cyn o'r ras yma, camgymeriad gan Evans, mae o cadw'r bew, cadw i symud, golwr yn syrthio, na i godi drostach di met, a mae'n gol. Di hon ddim drosodd eto. Mae hwnna'n dda, Hughes at Owen. A mae Owen ddigon cyflym i'w hydalu hefyd. Nawr te. Hyfryd! Nawr te, i bwy mae'n dod, mae da gyfle am gol fan hyn, ac mae mewn. A mae'r gol di cael ei sgorio gan Osian Davies. Jyst neud siŵr dwi ddim yn methu'r target, neu'n neud siŵr dwi'n itio canol y gol, gobeithio mae'r golwr yn deifio, mae o'n neud hynna, a mae syth i Rhuthun. Oes, hwnna di'r gair, dwi'n meddwl, rhyddhad. Dwi'n mynd hapus efo'r perfformiad eto, mae wedi cymryd tan 10 munud diwedd i ni ddod i fewn i'r gêm. Ond ia, pan mae gennym ni players fel Toby Jones yn y tîm, yna wbeth yn medru digwydd lle ac just hapus i fod yn y rownd nesaf. Chris, football can be cruel sometimes. How tough is that one to take? That's extremely tough to take. I thought we did well. The better team possibly for long spells of the game. Just extremely proud of all the lads in the change room, to be honest. Couldn't have asked for more. Pa mor braf oedd cael cwpl o goliau hefyd? Ia, dwi wedi syffro o ran goliau, ond i gael nhw heddi dwi'n falch. Ond fel dwi dweud, y peth mwyaf bwysig oedd ennill y gêm, a da ni wedi gwneud hynna, felly da ni'n hapus. What do you think you can take from today moving forward? Well, I've just said to the lads now, make sure this isn't the end, if you like. This is the beginning. You know, we want to be involved in big nights like this. We want to be involved in big games. You know, there are a lot of young lads there who can play at a higher level. Just told them make sure this isn't the end, you know, and this is the beginning of, you know, a good period for the club, really. Wyt ti'n gweld digon gan dy chwaraewyr di? Ia, fe hwnna'n gwestiwn rhaid i fod yn ofalus o beth dwi'n dweud, achos dwi'n eisiau lladd arnyn nhw gormod, achos da ni wedi curo'r gêm, ond o'r Rhuthun ni'n heiddi hynna heno yma lle fo'r faint o'r gwaith maen nhw wedi roed ar y cae. Yndi, mae'n bwysig bod ni yn y rown nesaf, ond you've got to want it ydy'r be minimum, a fyna lot yn cael ei dweud wwan ar ôl y gêm ac yn ymarfer nos Fawrth fyd.